Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭан ихыркәшоуп аӡхагаларатә станциа аргылара актәи аетап. Аргыларатә усурақәа ирылаган 2022-тәи ашықәсазы. Аҟәа араион ахадара абиуџьет аҟынтәи иааизакны аусурақәа ирықәхарџьхоит 40 миллион мааҭ. Апроект хы-етапкны ишоуп. Актәи етап аҿы иаҵанакуаз ахаҭа астанциа аргылара, аӡымҩангагақәа ԥыҭк ықәаҳҵеит. Иара убас генератор, оборудование ахәаны иҩнаргылан. Нас, жәакала иуҳәозар, ахаҭа астанциа еиқәыршәан. Уажәшьҭа ари ашықәсан ҳалагоит аҩбатәи аетап. Раԥхьаӡа инаргыланы, еиҳарак аӡы, арыжәтә аӡы зыргәаҟуаз ақыҭа Баслаҭ ала ҳалагоит. Баслаҭ ақыҭахь анагара ҳалагоит аӡымҩангагақәа. Уи аҩбатәи етапуп. Нас ахԥатәи етап иаанхаз ақыҭақәа. Уажәы асмета еиқәыршәоуп, ԥыҭрак ашьҭахь аусурақәа ирылагоит. Аӡхагаларатә станциа ӡыла еиқәнаршәалоит ақыҭақәа Баслаҭа, Ӡыгәҭа, Кьалашәыр. Уажәазы арҭ ах-қыҭак аӡы роуеит ақалақь аҟынтәи. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ақалақь ӡыда ианаанхо, ҳәарада, арҭ ақыҭақәагьы ирныԥшуеит. Уажәазы зыргылара иаҿу астанциа аусура иалагар, ӡыла апроблема ҟалаӡом. В селе Дзыгута проживают 650 дворов. Ну, из них процентов 80 люди живут. То есть район не маленький, он такой горный. По поводу воды, вся село Дзыгута питается с городского водопровода, которая проходит в данный момент, вот где мы находимся, качается с реки Келасур, это старая ветка, и она проходит по всей территории села Дзыгута. Ну и, как говорится, данная водокачка, она до войны работала, и после войны работала какой-то период, но уже пришла в негодность, и, в общем-то, непроизвольно все жители переключились на городской водопровод. Если город качается от насосной, то есть если насосная выключается, нет света, соответственно, Дзыгута получается без воды, то есть всё, нет воды, а мы обесточены. Но когда запустится данный проект водокачки Сухумского района, то есть проблемы с водой в селе Дзыгуты просто не будет. Дзыгута, Баслата, они будут обеспечиваться в полном масштабе. И у нас есть большой плюс, что у нас есть генератор, который может вне зависимости от электроэнергии, то есть если вся Абхазия будет обесточена без света, в Дзыгуте и в Баслате будет вода идти самотёком без каких-то насосов. Аӡхагаларатә станциа аусура анхацыркхалак анаҩс, хыхь зыӡбахә ҳҳәаз ах-қыҭак рҟны инхо 3386-ҩык ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы роулоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.